your wedding, because Kizz Daniel say he go get back to you. Na Kizz Daniel now, he come dey wait to fix date for your wedding. This video you're about to watch now is funny, it's hilarious, and it's on point. Watch. For account. So for account. You know, there's some things wey I wan talk this night. Because this life, you talk, you know say if to say Nigeria dey alive, we for don die. But wait, wetin dey happen with ASUU strike? ASUU is on strike and they are still writing JAMB. Where dem dey go? I no understand. ASUU dey on strike and they still dey write. Where, which school? I no understand. If you ask me. Listen, clear. E dey pain me because this ASUU strike don make many lecturers lose their job. They know they need to hustle. The other day, one girl find me come. Sorry. One girl find my guy come. Because my babe dey here. Fancy which of the girl? Babe, na joke o. Find my guy come. He come book Uber, wan go back. Na her HOD. Her HOD na him be the Uber guy. As the man carry her drop her, the man come still beg am, "Rate me 5 star." But the country is hard, no jokes. You know say this country the other day, road safety arrest NEPA, say dem follow one way, carry dem dey go their office. NEPA reach road safety office, come say road safety do illegal connection. Na the matter dem still dey solve till now. Nigerians dey complain. D. Osinbajo, ah, do something. We need power. We need power. What's happening? No light anywhere. Na Osinbajo come summon courage, go meet Bubu. I say, "Bubu, Bubu, Nigerians are complaining." And Bubu say, "As a what?" That they need power. And Bubu tells, "You know we are leaving soon. Tell them that all power belongs to God." APC, Nigeria, Nigeria, from top to bottom. You know, the word itself for heaven, the word be like TV, different station. God, they dey watch different countries like station. God fit just dey now, everywhere calm. Just say, "Angel Michael, I wan listen to news." Angel Michael go just go, just on am. America. God go dey watch, go see Donald Trump dey make speech. See different things dey happen. Para dey talk news for the world. God fit just dey, "Oh, Angel Michael, I want to watch tourism." They go just go. Angel Michael go just on Dubai. You just see for Burj Khalifa, they enjoy, things dey happen. God go just look. "I don tire." Angel Michael, make we laugh small now. Make we just laugh small. They all go. They all on Nigeria. Pam! You go just hear, "PDP! PDP! APC! We are taking over." Èmi ló kàn. Yeah. This country is crazy. How many of una watch that APC primaries? That APC primaries. They suppose arrest that DJ. You don't wanna go down there. Hey, I will go down there today. The one wey dey pain me pass, Yahaya Bello. Hey! That man spend money o. Yahaya Bello. The man pay 100 delegates. In fact, the thing wey dey pain me pass be say Nigerians, we wicked o. The man book hotel for 100 delegates, lodge them for Transcorp. They pay them 2,000 dollars every week before the primaries. Do you know that e reach the day, na only 10 people vote for that man? 10 people vote for am. Where the remaining 90 people go? Yahaya Bello now, wetin dey do for Abuja? E dey carry their pictures, dey waka. If you waka, e go ask you, "My brother, do you know this guy?" Now, I hear say Wizkid dey charge 50 million. Are you serious? Eh? How much? Now una dey help am dey calculate the money. Na those people, na dem dey drag. Davido and Wizkid. Who get money pass? See them. Na there you go see for newspaper joint. 150 million. Wizkid dey charge for one show. How you wan take negotiate that money? You know say as e be now, if you think of wedding, you no fit call Wizkid. When Asake come out 6 months ago, when Pencil start to crack joke 10 years ago, and I still dey collect 1.5, 2 million. It's crazy. Now, as Asake charge me 7 million, I come dey think, is there something I'm not doing right? Musician, dem dey get mind charge money. Now I say I wan charge now. Na im dem call me for one wedding for Owerri. Now I vex. Now I say 4 million. The woman say, "Hello? Hello, hello, hello. You said what?" I said, "4 million." Then she's laugh. "We will get back to you." When client tell you say, "We will get back to you," call them back o. For musician, you call person like Kizz Daniel for wedding, he come tell you 15 million. You know say, na you come dey think. Kizz Daniel fit come ask you, "What's your budget?" You come say, "We have 5 million." Artist o, dem come tell you na say, "We will get back to." Artist o. Now, your wedding, because Kizz Daniel say he go get back to you. Na Kizz Daniel now, he come dey wait to fix date for your wedding. Dem come ask you, "Bimpe, when is your wedding?" Na Kizz Daniel we dey wait make he give us date o. Artists, dem dey charge anyhow. Na why if dem wan fall. Now you know how much Ekpe dey charge? Ekpe go tell you say, "My brother, for relationship, bring 150." Na lie, you need am. That Mommy G.O, they need to arrest that woman. All comedians must go to. My dear, if you are here and your dream is to become comedian, I want you to renounce Jesus before you become comedian. You must renounce Jesus and reject him. To become a comedian means you are destined for hell. And if any pastor tell you you are destined to be a comedian, that means you belong to hell. Me, I be comedian o, I no be comedian. So I don't know wetin that woman dey talk about. But this, wait, I need to talk this. Wetin be this girl now wey dey reign everywhere? Kelly. Mike Will. Any man wey dey here wey never watch this Kelly video, raise up your hand. You dey raise up your hand. You wey be say dem wan download the video, no space for your phone, you say, "Delete Bible, delete Bible." 70 years old man. But you know say this PVC thing, I swear to God, if they use this girl do that advert, eh, all the men go get PVC. You fit dey watch am now, you go say, "Ah, maybe this girl is really promoting this PVC thing o. Ah, she's really." Please subscribe to the Pencil Unbroken Show. Tell a friend to tell a friend to tell a friend. Please like, comment and share. Abeg, una help me dey share the video, dey comment, dey like. Thank you. Pencil, comedian, say so.